Bonzour, misie krab. Wi, se poukwa? Ofet, mo'nn kas enn boutey extra ser laba. Lerla bann la inn avoy mwa fer staz pou ranbours sa. Me zot inn avoy mwa dan ou departman mem an premie. Eh, me wi, biensir. Alor, mwa se Ramon, pli koni sou le nom de Ram. Hein? Je vais t'apprendre tout ce qu'il y a à savoir sur ce supermarket. Hein? C'est bien important. C'est pas facile ce que je vais te dire de faire, hein, mais c'est la seule façon de survivre ici, d'accord? Wi, me ki koumsa la? Premier d'abord, ce que tu dois savoir, c'est toujours tu dois arriver extra bonne heure le matin. Tu arrives 6 heures du matin, tu rentres dans le supermarket, tu clock in. D'accord? Là, tu clock in, ensuite tu vas dans le store, là, tu vas dormir jusqu'à 10 heures par là. Et le compteur, il est en train de rouler, lui. À la fin du mois, quand ça tombe la paye, c'est comment dire le roi Midas. Me bann la pa pou trouv mwa pe dormi dan store? Non. Non? Ram, c'est professionnel, je vais t'apprendre, tu dois dormir derrière les boîtes. C'est ça qui est important. Deuxième d'abord, oui, quand les patrons te voient, tu dois faire comme si tu es extra occupé. Tout le temps. Kouma pou fer sa? Mais c'est facile. Hein. C'est pas les couteaux les plus futés de la tiroir, toi, hein? Non. Quand les patrons ils passent, tu dois faire comme si tu marches vite, tu vas chercher les affaires, tu sais pas ce que tu vas chercher, toi, mais tu fais comme si tu marches bric, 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 tu comprends? Allez, marche un coup, je regarde. Comme ça, avec plus de détermination, plus de la vie là-dedans. C'est, là, voilà, comme ça. Là, c'est détermination et constipation aussi un petit peu. C'est pas grave. Hein? Mersi, misie Ram. Merci, y a pas merci là, c'est pas fini là. On ne fait que commencer. Hein? Une autre chose importante. Là, je te donne ça là. Trap sa. Ça, c'est ton la clé pour survivre ici, ça. Hein. Ça, tu veux craser les grands dormis que tu veux, hein, comme tu vois les patrons. Hein. Tu attrapes ça, hein, et tu souilles les premières affaires qui est devant toi, tu souilles. Souye. Peu importe ce que c'est, tu souilles. Hein. Comme les patrons, ils passent, tu souilles. Ah, les patrons. Bonjour, ça va, la journée est bien passée? Hein, ça va, on a bien, ok, allez, bye bye, bonne journée. Ah, isi la ki napa lav sa, fou. Misie Ram, ah ouais, mo fini. Ah, pardon, non, mais il y avait la poussière. Mo fini. Là, c'est propre, là. Mo fini. Là, oui, là. Mo fini. Là, propre, là, fini, là. Non. Eh, fini, fini. Eh, fini. Konbien tan ou pou la, la, hein? 2 zour. Tchou, e mari top sa, ta to gagn stazier koumsa, fer tou koumsa. E, be taler la, mo bizin koumadir pas enn ti kout balie, enn ti kout mop to kapav fer, ha? Dan ki reyon? Non, pa dan reyon, kot mwa, ankor mo bizin met linz sek tou, me mwa pa kapav, parski mwa pa kapav avoy mo lame lao, bann linz la tro lour. E, madam, mo lame pe fer mal. E, koumsa ki pou travay la, to pe travay bien vif la, to bizin rapid dan to travay. E, me madam, sa travay la, li fer mwa fer stazier. Koumadir pou mo kapav met lord dan sipermarse, fer kiksoz dan sipermarse, pa pou fer ou esklav. E to pe fer kiksoz dan sipermarse la, mwa ki ti dir twa kraz kiksoz? Non. E, me mwa ki ti dir to lame bizin zouzout? Non. Be samem, be kontigne, met bien, pas bien plimo la, parski sa soulie la bizin briye la. Term mo pou al maryaz, pa kontan met lezot soulie, mwa, parski mo gagn douler siatik. E, mo gagn douler siatik, mwa. To kapav mas mo mole enn tigit, mas li, mas li bien la. Parski la, li pran mem koumsa, li al ziska mo ledo koumsa. Dokter inn bien dir mwa, se mwa, dokter ti dir mwa, to kone mo tro anplas, to konpran? Li dir mwa, to tro anplas, to bizin bouz enn tigit, fer enn tigit spor. Toultan li dir mwa, DJ, fer enn tigit spor. Me to mas sa pou mwa la, mo pou korek. Mo pa konn fer masaz, mwa. Ah, pou al inkarne, to konn tire? Non. Parski mo ena enn la, e fatig mwa, hein. Li fatig mwa. Mo pa kapav lev lame pou met lor reyon, telman li agas mwa. Me tir li enn kou pou mwa la, parski mo pa gagn porte. Rosario. Mo apel Zeremi. Eski mo ena enn figir, mo ena enn dimoun ki pou rapel to nom? Pa bizin reponn. Ekout sa. Isi, pou sirviv, se chacun pour soi, to tande? Morisien apel sa trase. Ok. Apre, mo donn enn deziem tip. Bann manager isi, to bizin pa atann zot pou donn twa bonis, to bizin pran to bonis tomem. Kouma pou fer sa? Eski mo enn dimoun, koumadir, ki kontan interonp li, mo ena enn figir koumsa, mwa? Non. Pa bizin reponn. Sinp sa, get sa kliyan la pe vini laba la. Prepar twa, fer to zoli figir. Madam. Bonzour, misie. Vwala, mo pas enn kout la. Fer 75 roupi. To kone tip la ki ete, mo pas li enn deziem kout. To trouve la, mo gagn 150 roupi. 150 roupi, misie. Lorient laba, li nek 75 roupi. Ah non, letiket nou pa'nn sanze, me se promosion lemwa dernie sa. Ah, be mo get sa resi la enn kou. Ah, me ou kone, nou masinn resi pa marse. Kase. Be ale, mo pey par kart. Ah, yo, me nou masinn kart osi, be pena. Ah, introuvab. Kas la. Wi. Kone swa mo ena kas ar mwa. Sirman, wi, ena ti zefor. Mersi. Mersi. Bonn zourne. To trouve kouma sa travay la fer, la prop. Me apel sa du vol, ha. Ki vol, ki vol, ki to pe koze ta? Kisannla ki konn sa? Be, ofet, to'nn pas li de kou lor sistem. Be, to'nn pran enn sel fwa kas. Be, bann la pou kone. Non? E tou depan, zame mo pa'nn pans sa. Wi.